Tellement beau et chic. شوفوني، واو، انا franchement I'm in love with، حبيتها. تقدري تزيدي لها اي حاجة من تحتها، تحبي تزيدي لها هكا jumpsuit، تحبي بدرون، caftan، une robe unie، واش عندك تقدري تزيدي لها للعرضات، للحفلات، les événements familiales ولا d'autres événements. حبيتها. Ensuite من عندي Lou Luxury j'ai commandé تاني هاد la magnifique عباية واللي راهي déjà tendance، دارت حاله هاد العباية. هاد العبايات معروفين beaucoup plus في دول الخليج وراهم tendance mondiale. حوجك من تخرج جديد هاي منه. واو، avec genre c'est vraiment chic. زيد لها غير un petit talon، les deux foulards، يزيدوا لها فولار.